Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Bo khe 28 ni nouhba phaimo ni somoi yo Gumohon Para school no khouh yag mi, SB school se, bo senior basic school se, bodei khe Hasak Para wo tong ou. Nouhba bai khe pak boingkhlai ripai ha, tre brephuh wo zai khenai pho no si ya. Bo ting rao bodei khe rukhlai pai ya msao ha. Nouhba betha khe rao ha, bo mya khe 29 ni nouhba. Bo Gumohon Para GB school, SB school, Gumohon Para senior basic bo school. Bodei khe se ong ye tong ou. Pah khouhpai ya ha, ting rao kroi kha. Nang srai srai khe nuh ye tong na, mya khe election lamo. Abo ni yakgu khe rukhlai pai ye, boro akhe se baikhlai thanng ha nai di, abo kakmo. Bo se. Akhe ro wo no abo booth pho no la ou center. Bodei khe ongpai tong nai di. Senior basic school se bo keha room. Tre kroi bo song ha senior basic. Akhe ong ye tong, teacher rao pho no kroi hingmo song ha ro le. Srai san thanng khe KBT rao no mungha chouh da te ong, keha de kenoi tong master. Bo khe nouhkhong khouh yag mi mungha kroi kha, nougkha sahka. Tini jora wo mungha pho khe ya khou. Official wa souh ha de, education department rao ba, ADC ni IAS office wa souh ha de, pho no si ya. Ya khe polling officer ni achouhthai bo khe, bo pho, bodei khe ro wo booth la ou. Mohon Para Senior Basic School ni bo khe khithai rao akhe se ongpai tong ou. Khithai stithai pho tang le mungha pho nal pal kheno kroi, tui ho pho no kroi, current pho no kroi khemo bai khe. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel bai tre kroi ye tongnai tre video kta mai sanai ni baoh panda wo.